Anhte a hkungga tsawra ai, lata hta Karai a mungga, hkying daw hpe hti yu ai. Pru mat wa ai laika, daw kaba 15, kaji 11. Yehowa e, hpara ni hta nang zawn re ai kadai wa nga na a ta? Mauhpa ningsam madun let shakawn ngai hkrit hpa lam shapraw nna, chyoi pra ai hta dan hkrung nga ai wa, nang zawn re ai kadai nga a ta? Esaia laika daw kaba 6 kaji 3. Langai wa mi langai wa hpe zawn rawng zaw wa up ai Yehowa gaw, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra nga ai, rai nga ai. Ginding aga ting shi a hpung shingkang hte hpring nga ai law, nga nna tsun jahtau nga ai. Rai nna, 1 Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 13, kaji 1 kaw na 3. Ngai gaw masha a ga hte lamu kasa ni a ga amyu myu hpe chye tsun ai rai timung, tsawra myit n rawng yang gaw, hkru rawng ai sumseng hte moi gara ai shumsheng sha ngai tai nga nngai. Ngai myihtoi chye htoi ai hte sung ai ga yawng mayawng hte chyawm chye chyang ai lam amyu myu hkum nga ai hte, bum hpe jasin lu hkra re ai makam masham rawng timung, tsawra ai myit n rawng yang gaw, ngai hpa n rai nga nngai. Nye a arai ni yawng hte hpe ngai gam kau nna, nye a hpung hpe pyi nat kau na matu ap kau timung, tsawra myit n rawng yang gaw, hpa akyu nga na n rai. Chyeju kaba sai. Zinghkum hte shakawn ai, Ephese zinghkum hte, Chyum laika hti ya ai, anhte shadang sha, lam na hte chyeju dum sai hku re. Ya jan hta, anhte a tsawra hkungga ai, sharawng ai jawng na hku na, mungga hte anhte hpe e, htawn tsun na jan re ai. Grai chyeju kaba sai, dai ni bai, ndai shara, hkawt tsap let, Karai Kasang a mungga hpe, htawn tsun na hkaw ahkang bai lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni lata da ai ga baw gaw, tsawra myit hte san seng chyoi pra ai, grai galu ai re ai, dai majaw, kadun ai hku sha la da ai, Karai Kasang hpe e, tsawra myit hte ap nawng daw jau ai lam shagu gaw, san seng chyoi pra ra ai lam hpe e, tsun mayu ai re. Dai ni anhte Hkristan ni hkap la kamsham ai madung rai nga ai Chyum laika gaw, ga shaka dingsa mahkra, anhte dapu sasi ni mahkra lu i, ga shaka dingsa mahkra 39, ningpawt ninghpang kaw na, myihtoi Malaki du hkra i, rai na, ga shaka ningnan, ga shaka dingsa gaw OT i, ga shaka ningnan NT ngu ai, ndai Mahte laika kaw na le shingran laika du hkra, mahkra 27 i, mahkra 66, dai ndai gaw anhte Karai Kasang hpe hkap la kamsham sai Hkristan hpung masha ni jum tek da ai hkap la kamsham ai Chyum laika buk rai nga ai re. Dai kaw nna, ga shaka dingsa, mi ya tsun sai 39 kaw mahkra hpe e ginchyum dat nna, mahkra lachyum shi na key gaw hpa baw rai ta nga jang, mahkra ginchyum dat ai shaloi 39 hpe ginchyum dat ai, Karai Kasang gaw chyoi pra san seng ai wa re ngu ai hpe madung dat nna, ga shadawn da ai Chyum laika rai nga ai re. Karai Kasang gaw mi yet sha hti mat wa ai Chyum laika hkan mung lawm sai, Karai Kasang gaw chyoi pra, san seng dik ai wa re nga nna tsun wa ai. Shinggyim Karai Kasang sha n re, shinggyim masha mung shawng nnan e grai san seng chyoi pra ai masha dai re. Karai Kasang Adam hpe hpan da shaloi, grai mara n rawng ai, Karai Kasang zawn san seng chyoi pra ai masha hku na hpan tawn da ai re. Shinggyim masha mung mara n kap ai san seng ai kaw nga ai re. Dai majaw Karai Kasang hte rau sha shaga nna rau htinglu htinglai ai Eden sum kaw e nga lu ai re. Dai hpang shinggyim masha ni yubak mara galaw ai a majaw she Karai Kasang a chyoi pra ai kaw na dum hprut mat ai, Karai Kasang hte hka mat ai, Karai Kasang hpungda kaw na anhte ni hkrat mat wa ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, Karai Kasang hte gaw gara hku timung anhte bai gara hku na nan n mai mi lu ai hka ra masai lam hpe anhte ni chye lu ai re. Rai timung, Karai Kasang gaw shi tsawra ai, shi hpan da ai shinggyim masha ni hpe shi hte bai mi wa lu na matu, shi lam amyu myu hku na shakut shaja wa ai. Shi a masha ni ngu nna, Israela masha ni hpe Abraham hpe shaga shapraw la na mung, shi san tawn da wa sai re. Mawshe hpe e shaga la na, Egutu mung kaw na Israela amyu ni hpe shaw la na shaloi, Mawshe hpe e Karai Kasang shaga la ai mabyin hpe mung, kachyi mi jawm myit yu ga, ngu na ga tsaw mayu re. Mawshe gaw katsa Yehtaru a bainam sagu ni rem nna dai hku na rem hkawm nga shaloi ndai Horeb ngu ai Karai Kasang a tsawn da ai bum ngu ai lagaw nhpang de, dai de du sa wa shaloi, sagu bainam ni rau sha du sa wa shaloi, Karai Kasang a lamu kasa ndai sumpu hta e wan zawn re na, shinggup wan shinglet zawn na, dai hku na yu hkrat wa ai lam hpe mu mada ai. Dai shaloi Mawshe kajawng ai, kajawng na hte sa, wan gaw chyi, sumpu gaw bai n hkru rai na, Mawshe gaw mau ai. Dai shaloi sha, kaning rai na dai hku re i ngu na sa shani lat yu shaloi, Karai Kasang dai gaw tsun ai. Mawshe e nga, shi hpe shaga dat ai shaloi, "Aw, ngai nang kaw nga nga nngai," nga nna Mawshe htan ai. A jang ga, "Na a hkyebyin hpe raw u da, ndai shara gaw chyoi pra ai shara re, Karai Kasang nga ai shara gaw, ndai gaw chyoi pra ai shara re, na a hkyebyin hpe raw u," ngu nna tsun ai hpe mu mada hku re. Mung mayu gaw, Karai Kasang gaw, Karai Kasang gara kaw nga nga Karai Kasang gaw, ndai ga shaka dingsa hta, ndai chyoi pra san seng ai lam hpe e mu mada hku re. Karai Kasang matut mahkai ai shara gaw chyoi pra ai, shanu ai shara gaw chyoi pra san seng ai shara, hkyebyin raw ai lam rai nga ai. Dai ni anhte tingnyang hta lung wa shaloi, hkyebyin raw na lung ai. Dai gaw hpa baw ta myit sha tsun ai ta, ndai tingnyang gaw Karai Kasang hte htinglu htinglai ai, matut mahkai ai shara re majaw gaw, ndai gaw chyoi pra san seng ra ai, ngu nna anhte hkungga la ra ai hte, hkyebyin raw na lung ai lam rai nga ai. Kaga, Buddha makam masham ni mung dai hku rai na re ngu na shadu ai. Ngu shanhte na hpara, shanhte na zeti de lung wa shaloi gaw, hkyebyin raw shangun ai rai i, dai mung shanhte mung shanhte shachyoi shapra ai lam rai na sai. Doi Su Htit bum lai hkawhkam jan wa nga nga re, dai hkawhkam bum kaw rai yang sa, num masha ni rai gaw, lapu sakat kadun hte lapu lami lahput na lahta de re, lapu kadun ni hte myit n mai lung ai rai nga ai. Shanhte dai gaw dai zawn re mu jang nga jang, shanhte dai gaw lapu galu e jaw nna she dai hte shang shangun ai lam nga. Ndai gaw hpa baw chyoi pra ai lam hpe, ngu mayu gaw, chyoi pra ai lam hte ndai n chyoi pra ai lam gaw rau n mai nga, gara chyoi pra ai lam seng jang, chyoi pra san seng ra ai lam hpe tsun dan ai lam hpe mu mada hku re. Dai ni nambat langai hti ai ndai Pru Mat Wa ai daw 15 kaji 11 na chyum daw gaw ndai Mawshe Egutu kaw nna, mayam yam daw prat kaw nna ndai masha ni hpe mahkra yang sen lu ram nga tsun ai, dai gaw, num ma ni hte du sat du myeng ni pyi n pawng she nga ai, Egutu mung kaw na shadawt la shaloi, dai mahkra woi pru wa shaloi, ndai Hparaw wa bai kahpra nna she, manu mana kajawng hkrit nna, ndai ni hpe dat dat ai shut sai nga nna, ndai gumra leng 600 hte, ndai Mawshe hte ndai Israela masha ni bai hkan shachyut nna, mahkra hpe sa kau u nga nna tsun ai shaloi, hkan shachyut sa wa, hkan shachyut sa wa shaloi, Israela masha ni tsun, anhte hpe hpa baw nna woi wa i, hpa baw nna ndin ai hte, Egutu kaw ndai lup na shara n nga majaw i, ndai nam mali hkam maru marang e si mat na matu anhte hpe woi pru wa i nga Mawshe hpe mara grai shangun ai shaloi, ndai nawng hkyen hka kaw du wa shaloi, ndai gara de hpawng na ma n nga sai, wa de sa wa sai, nang de mung hka pat ma sai, gara hku n nga shaloi, ndai Israela masha ni hku nna, shanhte hta myit mada shara n nga hpa mung yawng, nang gaw si sa na re nga na, myit na dai hku yawn nna, Mawshe hpe anyum nga shaloi, pawt nga shaloi, Mawshe, ndai Karai Kasang gaw tsun ai, Mawshe hpe, hpa baw majaw ngai hpe n kam nga ni ta? Na a daw hkrawng hpe dai nawng hkyen hka hpe e ladawn dat u a jang, ndai nanhte ni lu rap mat wa na re nga tsun dat ai shaloi, kaja wa dai daw hkrawng hpe nawng hkyen hka hku rai shaloi, nawng hkyen hka ga mabram nna shanhte, dai gaw, sen kru lai, sen kru hte du sat du myeng ni mahkra lai na mung gaw, aten gade she na na i, dai hka ga kabram taw nga ai. Dai gaw shanhte lai rai na, shanhte wora hkran de du mat wa ndai, Hparaw ni a hkyen ma 600 jan mung dai hka kaw rap wora hkran de garai n re shaloi, Mawshe Mawshe daw hprawng bai ladawn dat ai hte, ndai gaw, wan, gumra leng ni mahkra, kaput si mat ai lam hpe mu lu ai. Dai shaloi Israela masha ni hte ndai Mawshe, Karai Kasang a mauhpa, Karai Kasang lu galaw lu ai atsam, Karai Kasang a dang di lu ai atsam hpe mau nna she, ndai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai mahkawn ga kaw na chyum daw rai nga ai. Nang zawn re Karai mung kadai n nga sai ta? Nang ram dang di lu Karai mung kadai n nga sai, nang chyoi pra ai, nang ram chyoi pra ai kadai mung n nga sai, nga na ndai gaw e, Mawshe hte Israela masha ni kalang mi bai shakawn ai lam rai nga ai re. Tem tem moi, dai hta sha n-ga hkinjawng, moi hkinjawng prat hta gaw, ndai anhte mara ni nat nawng ai shaloi mung, ndai Karai Kasang a sumpu tawn da ai shara gaw, chyoi pra dik ai, san seng dik ai shara ngu ai hpe lajang da ai lam hpe mu du ai. Dai gaw, bai naw hkinjawng agyi ni laning mi hta kalang sha e shang nna, masha ni a mara mahkra hpe raw ya lu ai atsam lu ai. Lama, hkinjawng agyi tara sara langai ngai rai yang rai, n san n seng ai shi kaw lama ma kap ai, shi myit shut ai lama ma rai yang, dai chyoi pra ai shara laning mi hta kalang sha shang timung, kalang ta si mat ai. Dai kaw sang mu hte si mat ai lam hpe, ndai Israela labau ni hta law law anhte mu mada lu ai re. Kadang ana, nambat lahkawng ngu na, lata da, ndai Esaia daw kaba 6 daw kaji 3, ndai gaw hpa rai ta nga, Esaia hpe Karai, myihtoi Esaia hpe Karai Kasang jai lang akyu shawn na re shaloi, shi hpe lata la ai shaloi, shi hpe shingran mu ai, shingran jaw ai shaloi, mu mada ai, Chyum daw rai nga ai. Dai gaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa, chyoi pra, chyoi pra rai nga ai, nga anhte gaw, hpungtau kadai rai wa sa mung, akyu hpyi yang, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, san seng dik ai Karai Kasang wa e, nga na akyu hpyi ai. Dai hta sha, kan mi ya anhte ni shakawn kungdawn, mahkawn shakawn rawt wa sai, ndai mahkawn nambat 7, chyoi pra ai Karai Kasang. Dai gaw e, Seraphim hte, Kerubim hte Seraphim ngu ai ndai lamu kasa ni, Karai Kasang hpe ndai chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra nga masum lang gaw, ndai Chyum daw kaw na, lamu kasa ni a Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai ga hkup hpe, la da, la da nna mahkawn jahtup da ai lam re. Ndai Seraphim, myihtoi Esaia ndai shingran mu shaloi, ndai Karai Kasang kaw na ndai lamu kasa lahkawng ngu na ndai lahkawng gaw Seraphim hte Kerubim ndai gaw, singkaw kru tup ai nga. Singkaw kru, singkaw lahkawng hpe gaw, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai shaloi, Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn na re shaloi, singkaw lahkawng hpe gaw myi man magap da ai, lahkawng hpe gaw lagaw magap da ai, lahkawng hte pyen ai nga na tsun da ai. Ngai Google kaw loi mi, ndai lam dat nna sawk sagawn yu shaloi, ndai sumla hte hkrak nna grai chye galaw da nga ai. Rai jang gaw, ndai myi man magap ai, lagaw magap ai ngu gaw, Karai Kasang a hpung shingkang grai chyoi pra ai, tinang a myi man hpe magap ai, Karai Kasang hte n mai hpung ai lagaw hpe mung, myi na zawn jasan jaseng ai, makoi magap ai lam re nga na tsun da hku re. Ndai Seraphim ngu ai a lachyum gaw, Hebre kaw na Seraph ngu ai kaw na du wa re ai, dai gaw ndai wan shingden ngu na i Karai Kasang a hpung shingkang shadang shadawng ai wa re ngu na tsun da lam hpe mu mada hku re. Dai gaw e shanhte shakawn shagrau ai Karai Kasang gaw chyoi pra, chyoi pra dik ai wa re nga. Ndai myihtoi Esaia hpe ndai shingran jaw ai hte, ndai Yawhan hpe shingran jaw ai lam ni hta, langai sha wa rai taw ai lam hpe mung mu lu ai hku re. Ya ndai Esaia daw kaba 6 daw kaji 3 hte, ndai Shingran laika daw kaba 4 hte daw kaji 8, ndai kaw na lam ni mahkra mung langai sha re ai lam hpe, ga Chyum daw langai sha rai taw ai lam hpe mu lu ai hku re. Ndai lam ni hpe mahkra ginchum nna lu yu ga, anhte a ndai ga shaka dingsa hta gaw, anhte a Karai Kasang gaw grai chyoi pra san seng ai wa re ngu ai lam hpe shadan shadawng ai lam rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang jai lang akyu jashawn na masha hpe gaw Karai Kasang nan shachyoi shapra la ai lam hpe mu mada ai hku re. Ndai Esaia hpe shi lata la shaloi, ndai Seraphim ngu ai lamu kasa wa, dai nsen kaba pru wa ai hte, shi a nta kaw yawng wan hkrup hkai hkyep rai mat wa ai. Dai shaloi, Esaia gaw shi dum ai, "O, ngai n san n seng ai wa re, ngai mara lu ai wa re, nye a n-gup gaw n re ai, n kaja ai hkrai tsun ai, n re ai hkrai maw mawn ai wa re," ngu na, Karai Kasang hpe dai hku yin la shaloi, ndai kasa, lamu kasa ndai Seraphim gaw, "O, gang, kap ai, dai wan shinglet zawn de, wan nat da ai ga kaw na, dai kaw na la nna she, dai shi na nri ngu na, sumprang ngu na, dai hpe e, Esaia n-gup gaw e wa ahtawk ya ai da. Dai gaw myit sha, Esaia daw kaba 6, 4, 5 kaw lawm majaw, a jang dai hpe wa ahtawk ya ai, wa ahtawk dat ai shaloi, shi gaw san seng chyoi pra mat wa ai lam hpe mu mada lu ai. A jang e shi a hkumhkra, mahkra mung, mara kaw na shi shut hpyit ai kaw na, mahkra hpe jasan jaseng la ai lam hpe mu mada lu re. Mung myu gaw, Karai Kasang shi lata la ai, hkye la ai lam hpe ga shaka dingsa hta rai timung, Karai Kasang gaw jasan jaseng kau ai lam hpe mu mada lu re. Daw lahkawng ngu na hta e, ndai ga shaka ningnan hpe e, anhte bai yu dat ga, ga shaka ningnan 27 hta, 27 rawng ai, ndai Mahte kaw na Shingran laika du hkra rai yang, ndai a mahkra lachyum key point gaw hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang gaw tsawra myit re ngu ai lam hpe madung da nna, ka shaleng dat ai lam hpe anhte ni mu lu re. Nye ga shaka dingsa hta e, mahkra ndai 39 hpe ginchyum nna, anhte ni key point gaw hpa ta, Karai Kasang gaw chyoi pra san seng ai lam re. Ga shaka ningnan mahkra ginchyum gaw Karai Kasang gaw tsawra myit re ngu ai lam hpe htawng htan ai lam rai nga ai lam re. Ndai ga shaka ningnan hta Madu Yesu du sa wa ai lam gaw, myit sha tsun sai hte maren, shinggyim masha ni gaw yubak mara hta hkrat sum wa sai, ndai chyoi pra ai Karai Kasang hte bai mi lu na matu, gara lam tam timung n mai a majaw, hpang jahtum Karai shi nan du sa wa nna, ndai shi a kasha shingtai hpe e, tsawra ai, anhte hpe tsawra ai myit hte e, shi a sai, wudang ntsa kaw si hkam sai a marang e, anhte hpe e, ndai hkye la ai, san seng shangun ai, anhte hpe chyoi pra shangun ai lam rai nga ai re. Dai re majaw gaw, anhte ya dai ni, Karai Kasang hpe hkap la kamsham sai, Karai Kasang a tsawra myit hpe lu la sai masha shagu gaw, Karai Kasang Madu Yesu a marang e anhte gaw chyoi pra ai amyu ni tai wa sai, san seng ai masha ni tai wa lu saga ai, ngu lam hpe tsun dan mayu re. Dai hta e, nye anhte kahti galai hta e lawm ai, tsawra ai myit hta e sawt ai n lawm u ga, nga na mung tsun da ai. Karai Kasang hpe ap hkrung nga ai, anhte a chyoi pra ai hpe anhte Karai Kasang hpe nawng ya u, nga na, ndai Roma laika hta e mung, anhte ni 12 hta anhte ni mu lu sai, kahti galai hta mung anhte ni hti la lu sai re. Ndai tsawra myit, Karai Kasang a tsawra ai myit hpe chye na ai wa gaw, Karai Kasang hte rau hkumhkrang langai sha rai sai lam hpe mung, anhte ni chye lu ai rai nga ai re. Ngai shawoi galoi mung tsun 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 re ai. Ndai kanu kawa a tsawra myit hpe chye na ai kashu kasha gaw, atsawm hte chye na hkawn hkrang ai kashu kasha gaw, kanu kawa hpe galoi mung myit n pyaw hkra, galoi mung n galaw ai, kanu kawa n nga ra na hku galoi mung n nga ai, kanu kawa tsun ai wa mi tam mi n jaw timung, bai n htam tsun ai, bai ga n htan ai. Rai timung, kanu kawa a tsawra myit hpe garai n chye na ai ma, ya nye kasha pyi byin sai. Kanu kawa lama mi zawn shi tsun na wa marai, shi hpun ram teng ga htan na wa grai law wa ai. Dai gaw hpa baw ta nga, kanu kawa gade ram tsawra myit hte sharin shaga gade ram kaning re tsawra ai nga marai, shanhte n chye na she. Dai majaw, lama mi tsun dat jang, ga hkaw masum mali shanhte bai tsun na, bai htan na gaw nga ai. Na kanu kawa a ga hpe atsawm n chye na, ndai gaw, gaja wa kanu kawa a tsawra myit hpe atsawm n chye na she ai lachyum rai nga lam hpe chye na lu ai re. La, dinghku langai mi nga ai da. Madu jan hpa tsun dat yang, ga hkaw mi tsun dat ai hte, madu wa zing zing re na, hpa sha timung, gumhpraw mung gade la wa gade, ap ra hku rai nga, ap kau, dai ni n hkum nga le, ngu tsun jang he, bai tsun dat jang he, aw e, mara nang gaw malap na rai nga, na bai jaw jaw rai hku nga, hpa sha tsun dat timung, madu jan na ga bai madat ai hku rai nga, a jang she, dai shi na la manang ni gaw shi hpe tsun ai ta, nang gaw madu jan hpe grai hkrit ai wa re ngu tsun ai na, nang gaw ma madu jan a grai hkrit ai wa she re ngu na shi hpe, madu jan hpe daram hkrit ra gaw ngu na asawng ai da, dai shaloi shi gaw tsun ai, ngai madu jan hpe hkrit ai n re law, nye madu jan hpe tsawra ai she re law, ngu na tsun ai da, hpa majaw, madu jan myit n pyaw na wa sa ai hku rai nga, dai hku rai jang, madu jan hkru wa na sa ai, madu jan myit n pyaw na sa ai, hpa timung wa, dai ni, n re ai hku na myit hkru ai, dai kalang ta bawng zan yawng mat wa ai, daram hkru hkra re na re ai da, ngu pyaw dai gaw, hkrit ai n re da, madu jan hpe tsawra ai majaw, madu jan myit n pyaw na sa ai majaw, hkan nang hkan sa ai she re, shi mung dai hte maren ngai na ga hpe madat mara ai, ngu na tsun ai da. Mung myu hpa hpe tsun ai da nga, tsawra ai myit hpe ndai tinang tsawra ai masha wa myit n pyaw na rai sa ai, myit n pyaw hkra n gam galaw ai, myit n pyaw hkra n gam, n n sak hkrung ai, dai lam gaw, kanu kawa, lamang madu jan madu wa a lapran hta rai timung, kanu kawa a kasha a lapran hta rai timung, sumtsaw sumra a lapran kaw sha rai timung, tinang tsawra ai wa tsun ai ram gaw, hpa sha timung, hkan galaw ya mu, hpa sha timung, chye na ya mu, galaw ya mu, daw jau ya mu, myit masin rawng ai lam rai nga ai. Dai hte maren, Karai Kasang a tsawra ai myit hpe mung chye na lu ai, chye na hkawn hkrang ai wa gaw, Karai Kasang n ra ai hku na, Karai Kasang n shadaw ai hku na, sak n hkrung ai lam hpe mung, anhte ni chye na ai hku re ai, ndai nkau mi gaw, anhte gaw hkye hkrang la hkrum sai, hpa galaw tim n ra sai, Karai Kasang gaw mahkra hpe mara raw ya lu sai, anhte hpa galaw tim n ra sai nga nna, ahpa ai lam rai nna, sak hkrung hkawm sa ai lam nga nga ma ai hku re, alung n bang ra sai, nang na hkaw tsun ai ni lam ni mung nga ai, gade ra hkaw sak hkrung timung, nang hkye hkrang la gaw n mat sai nga nna, tsun ai hkaw tsun dan ai masha ni mung law law nga ai hku re. Ndai Yaku a laika hta rai timung, dai hku bai ka da ai lam hpe mung bai mu re ndai. Yaku daw kaba 2 kaji 16 hte 17 hta e, ndai makam masham hta mung magam bungli lawm ra ai, magam bungli n lawm yang, dai makam masham gaw chyasi rai nga ai, nga nna ka da ai lam hpe mu da ai re. Ndai gaw, anhte hkunggup shara wa mung la tsun ga, anhte nawku jawng sa ai, Karai Kasang hpe tsawra ai ap nawng ai gaw, anhte hkye hkrang la ai, hkrum na matu n re, anhte shakut ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a ga madat ai lam gaw, anhte hkye hkrang la hkrum na matu n re nga nna law, law tsun, ayan na tsun ga lam hpe mu da hku re. Anhte nawku jawng ayan sa ai, Karai Kasang a ga madat ai ngu gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte lu la ai majaw, Karai Kasang a hpe chyeju dum ai hkungga hte anhte Karai Kasang a ga madat mara na hkan sa ai lam she re. Ndai Yaku laika hta bai tsun ga gaw, dai hte maren sha rai nga ai. Karai Kasang hpe ndai, Karai Kasang a tsawra myit hpe hkye hkrang la ai lam hpe hkap la kamsham sai masha gaw, tatut hta rai timung, dai hku magam bungli gaw, dai hku rai wa ra ai lam hpe e, madi shadaw, madi shadaw da ai lam hpe mu mada ai hku re. Ndai, myit sha hti lai mat sai 1 Korinhtu daw kaba 13 kaji 1 kaw na 3 hta e, ndai, anhte hpa wa mi lu galaw ai ga amyu myu chye shaga ai, lam amyu myu wa anhte ni chye galaw ai rai timung, tsawra myit n lawm ai rai yang gaw, kaman mi la sha rai nga ai, nga na tsun da ai lam hpe mu mada lu ai re. Ndai 1 Petru daw kaba 1 kaji 15 hte 16 hta e kaning nga ga da ta nga yang, nanhte hpe shaga nga ai wa gaw, chyoi pra nga ai hte maren, nanhte a arawn alai shagu hta chyoi pra nga mu. Kaning rai nme law, ngai chyoi pra nga nngai majaw, nanhte mung chyoi pra nga myit ga, nga nna ga da nu ai, nga na, ndai 1 Petru daw kaba 1 daw kaji 15 hta mung, ndai hku nga tsun da ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Ndai Mahte laika daw kaba 23 kaji 23 kaw na 27 lapran hta e, ndai Hparishe ni, hkinjawng agyi ni hpe nang gaw, nanhte dingnye lu myit dai, nga na tsun ai lam hpe mu mada hku re. Dai gaw shanhte Hparishe ni, hkinjawng agyi ni, shanhte galaw ai lam ni mahkra, ndai hpung masha ni kaw na, hpakgi tum, hpa tum mahkra kaw na hkawt, htam shi kaw na htam mi gaw, shanhte hpyi ai da rai timung, ndai hpung masha ni a matu mai kaja ai lam hta rai yang gaw, ndai hkinjawng agyi ni gaw galoi mung n tau ya, n chye na ya, dai majaw, dai gaw tsun ai, nanhte ni dingnye lu myit dai, nga na tsun da. Dai hpe hpa baw de shabung da ta nga yang gaw, ndai grai tsawm ai lup sung, lup hte bung ai nga na tsun da. Ntsa lam gaw grai tsawm ai, tsun shaga ai lam, myit mang ai lam, lam gaw grai tsawm ai, rai timung, nanhte a myit kraw kata hta kashun kashi re ai myit rawng ai da, dai majaw kata gaw gaw manam shajang re ai, rawng taw ai mang hte lup hte bung ai nga na ndai Hparishe ni hpe ndai hpaji chye ai hkinjawng agyi ni hpe ndai Madu Yesu ndai lup hte shabung da gaw, dai majaw rai nga ai. Ndai Mahte laika daw kaba 5 kaji 8 hta hpa baw tsun ai ta nga, myit san seng ai ni gaw a lu nga ai da. Kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang hpe mu lu na mara ai, nga na tsun da lam hpe mu lu re. Myit san seng ai, myit san seng ai ngu gaw, Karai Kasang a hpe mu mada, dinghpring ai ni a ndai, Yaku laika hta tsun, dinghpring ai ni a kyu hpyi ga, myit san seng ai hte dinghpring ai, hku na hkan nang hkan sa ai ni a kyu hpyi ga hpe gaw, Karai Kasang madat ya lu ai. Karai Kasang hpe, myit san seng ai ni Karai Kasang hpe mu lu ai ngu gaw, kalang ta, Karai Kasang hpe dai hku hkum nawng mu lu ai n re. Ngai shinggan kaw yu nna Karai Kasang a chyeju ni hpe hkam ni hpe mayu nna, Karai Kasang hpe anhte mu lu ai lam law law mu mada lu ai hku re. Karai Kasang gaw grai shagrit shingnyam ai lam hte anhte myit san seng ai hte nna, kyu hpyi sit shang nna Karai Kasang a kyu hpyi shaloi, Karai Kasang gaw na chyeju ni hpe hkam la lu ai. Ngai, anhte a dinghku hta rai timung, law law sakse hkam dan na, law law nga ai. Karai Kasang hpe mu lu ai, Karai Kasang nga a hka, Karai Kasang galaw ya nga a hka, ngu ai, mu lu ai chyeju ni law law mu mada lu ai hku re. Nang dai gaw tsun da gaw, myit san seng ai ni gaw, a lu nga ai, kaning rai nme, Karai Kasang hpe shanhte mu lu na mara ai, ngu tsun ai gaw, anhte a myit masin san seng ra ai lam hpe tsun dan ai hku re. Anhte hpung shara hpung mung kalang mi tsun da sai, tsun ai na ga sai. Anhte dai ni, tinang, ngai na ram n san seng ai, ngai na ram myit ai, n hkrak ai lam gaw, ngai sha chye rai nga ai. Ngu mayu gaw, ndai ram n san seng shi ai, ndai ram n hkrak shi ai wa pa naw, Karai Kasang a chyeju hpe mu lu ai, Karai Kasang hpe ndai ram mu lu ai wa, lama ndai hta lu mi grau hkrak nna, grau san seng ai hku na she asak hkrung ai rai yang, Karai Kasang a chyeju hpe gade ram mu lu na i? Anhte ram n hkrak shi ai hpe, anhte hpung shara mung tsun ga, anhte ram n hkrak shi ai wa, ndai ram n hkrak shi ai wa, Karai Kasang anhte hpe ndai ram shaman ya ai wa, anhte dai hta kani hkrak ai na nga yang, Karai Kasang a chyeju anhte gade ram mu lu na i, nga na, tsun ga ai hpe na lu re. Dai rai majaw gaw, anhte a tsun shaga ai lam hta, Karai Kasang, Madu Yesu a galaw lam mahkra gaw, san seng chyoi pra ai lam rai nga ai. San seng ai ngu gaw, Karai Kasang hte Madu Yesu hte rau, myit kahti galai gaw hti hte maren, hkumhkrang langai sha re ai lam hpe chye lu ai. Karai Kasang, Madu Yesu san seng ai majaw, anhte mung shi hte hkap la hkap shan hte shi a tsawra ni hpe lu la sai nga jang gaw, anhte a myit ai mang ai galaw lam mahkra san seng ai lam, tai wa ra saga ai hku re. Tinang madu jan a ntsa hta e myit san seng ra ai. Tinang kashu kasha a ntsa hta e myit san seng ra ai. Tinang hpe woi awn nga ai ningbaw ningla ni, tinang bungli galaw nga ai madu ni a ntsa hta anhte myit san seng ai. Myit san seng ai hte anhte ni galaw ai, sak hkrung hkawm sa tsun shaga ai. Tinang hta ip da ai lam, hpa n nga ai sha asan sha ai na, myit san seng ai rai yang gaw, Karai Kasang hpe mu lu na, mu lu na, Karai Kasang a chyeju hpe n pawt n ya hkam la lu na, ngu ai lachyum rai nga ai hku re. Anhte ndai ram san seng ai Karai Kasang a chyeju hpe ndai ram mu lu majaw, Karai Kasang htan da ya hkra, Karai Kasang shaman ya nga ai lam hpe anhte ni chye na hkawm lu ai lam rai nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte ndai ga shaka ningnan hte ga shaka dingsa kaw na mahkra hpe, lahkawng yan hpe dingdaw maram lu na dingchuk yu ga nga jang, Karai Kasang anhte hpe hkap la hkap shawng ai Karai Kasang gaw san seng chyoi pra ai wa re. Anhte n san n seng ai, n chyoi n pra ai rai timung, Madu Yesu a marang e anhte san seng ai ni tai wa lu saga ai. Dai rai majaw, Madu Yesu a tsawra myit hte anhte san seng wa lu saga ai rai majaw gaw, anhte Madu Yesu hte hkumhkrang langai sha tai let, anhte a myit ai, mang ai, lam mahkra, tinang a dinghku a ntsa, tinang nawku hpung a ntsa, tinang manaw manang a ntsa, tinang a Karai a ntsa hta san seng ai hku na anhte ni tsun shaga, asak hkrung hkawm sa rai yang gaw, anhte Karai ya hkam la lu sai chyeju ni hta grau nna, law htam wa lu ai Hkristan ni, Karai Kasang a mai kaja lam hpe e, nhtoi hku nna sakse hkam dan lu ai Hkristan ni tai wa lu na re ngu nna, dai ni na mungga hpe e, ndai hte ni hte hpung ting hta e re yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya u ga.